Ahora vamos a realizar lo que es la auscultación, que para esto vamos a ocupar lo que es un estetoscopio y vamos a evaluar 10 puntos en lo que es la parte anterior y 6 puntos en la parte posterior. El objetivo de este es para poder evaluar o saber dónde se encuentra la flema, tanto en qué pulmón como en qué lóbulo. Ahora vamos a evaluar a nuestro paciente en posición sentado y le vamos a pedir que respire profundo y que saque el aire. El primer punto es arriba de la clavícula y vamos a colocar nuestros dedos en el estetoscopio de esta manera. Respire profundo. Siempre vamos a iniciar de lo que es el lado derecho. Ahora pasamos al lado izquierdo, siempre arriba de la clavícula. Ahora en el lado derecho, abajo de la clavícula. Ahora pasamos al lado izquierdo, siempre abajo de la clavícula. El punto 9 es al lado lateral derecho. Respiro profundo. Y el último punto es al lado lateral izquierdo. Ahora vamos a realizar la evaluación en lo que es la parte posterior y vamos a hacer lo mismo con nuestro estetoscopio, colocando los dedos siempre de la misma forma, recordando que siempre vamos a iniciar de lo que es el lado derecho y aquí el primer punto es de la vértebra a lo que es la parte superior de la escápula. Entonces, en medio de esta parte es el punto. Entonces, colocamos el esteto, le pedimos al paciente que inhale, exhale. Ahora vamos a lo que es el lado izquierdo, siempre viendo dónde está la parte superior de la escápula y en medio de nuestra vértebra. Ahora vamos al lado derecho. Ahora va a ser lo mismo, nada más que en la parte inferior de lo que es la escápula. Inhale. Ahora en el lado izquierdo, inhale. Exhale. Ahora el otro punto es en el lado lateral y siempre derecho. Inhale. Exhale. Ahora en el lado izquierdo, inhale. Exhale. Y esta sería la evaluación de auscultación, que como pudimos ver en el video son 10 puntos en la parte anterior y 6 puntos en la parte posterior.